lähtisi sillä käynyt on. Tuoks missä lähmällä tulkaa ja kekipä tappaa? Peili oksentas. Terve. Room tour. Päikkää kakaikset loojuma. Niilus. Tulemasta Egyptusessa! Me olemme jouduneet Egyptusessa, Sharm el-Sheikhi. Väljäs on kaunis 22 graadia hetkellä, kello 8:30 paikku hommikul. Ja me suuntumme hommikusöökkiseema. Ma yritän tänään nii palju vlogida, kui ma saan. Et näette siis, milline meie päev siin enamasti on. Juhuslikult matchime peiliga veids. Et äkki me saame täna mingit pildid temaga teha. Tarkas 6.20. Ta on mega väsinud, mega jonnine, mega pahas tujus. Tahab ainult süles olla kogu aeg. Ma juba higistan, sest ta on nii raske. Aga üritame kuidagi hakkama saada. Selline on meie vaade siis meie aknast. Kaunis, kaunis ilulus lihtsalt. Mitte midagi ei oska öelda. Rõdul on meil siis kaks tooli ja laud. Aga hakkame minema. Ma üritan meie territooriumid ka veits näidata. Ma siis mina isiklikult jagaks meie territooriumi nagu nii-öelda kolmeks osaks. Et meil on siis nagu esimesed nii-öelda elukompleksid, majade kompleksid, kus meie elame. Ja siin on siis nagu ühed basseinid, mis on jääkülmad, seega neid ei kasuta praegusel hooajal mitte keegi. Siis on siuke teine hotelli osa, mis on siis nii-öelda hotelli siuke keskmine osa, kus on kõik lobid. Kus saab süüa, baarid, reception ja edasi nii edasi. Ja siis kolmas osa on see nii-öelda main pool area, kus on siis soojad basseinid, suured basseinid, rannatoolid ja nii edasi nii edasi. Aga need elumajad siis sellised on üle kogu territooriumises suhtes. Me lihtsalt sattusime kõige kaugemas äärde kõigest nii-öelda. See juba selleks, et sööma minna, tuleb maha kõndida pool kilti ja selleks, et pärast tagasi tuppa saada veel pool kilti. Nii et kohe hommikune jalutuskäik 1 kilomeeter. Kusõik lõppes sellega, et Teili pani endale moosi pähe, aga nende moosi ei ole nagu meie moos. Nende moos on siuke veider. Nüüd tal on juuksed kivikavad ja punased. Lisaks ta ei söönud mitte midagi. Ta sõi mingi pool pisikest pannikookki. Ta sõib mingi paljast saia või? Jõi veits vett ja mahla. Mis ta veel sõi? Maitses ühte mingit vorstikest. Vangot ei olnud nõus isegi maitsma, mitte rääkimata söömisest. Jõudsime söömast tagasi, vahetame riided, käime vetsus, võtame ranna asjad kaasa ja lähme vist aste basseini äärde, et peili saaks veidi sulistada. Mul sai just riided vahetatud, siis mul on üle peili ja siis asjad pakkida. Also, ma võtsin täna enda viimase tabletti. Tervetelda, et said ametlikult otsa, mis tähendab, et homsest võin hakkama süstima. Jei! Õnneks mul on Jainu, kes esialgu on nõus süsti ise tegema. Taga on väga suur segadus, aga ujumisriiete top on seinist.
Nyt samat pyksit Kasheinis. Nyt on muidugi hästi siukset. Issa, mis ei oska näidata, ootake. Hästi siukset nagu lühikesed tagant, et kohe kui see kõnnid on tegelikult kõik paljas. Seega, need on siuksed, noh, ainult Eesti rannasujukite peal kandmiseks. Et mujal nüüd nagu ei vea välja nii öelda. Aga paneme peili riidesse. Panen talle päiksekreemi peale. Oi, ma läksin koordinaatesse. Ja siis juba basseini äärde. Peppa joob mahla. Pelin täiga pastu juust, sest ma kammisin ta juustest selle moosi välja. Ta juuksed ikka kleepuvad, aga vähemalt nüüd ei ole enam nii jubedad. No nii, oleme rannaks valmis. Peli tahtsin selle kännu andeks, mis lähme natuke kedipa tappa. Peli nüüd ja see trikoo on mõlemad Shaneist. Väga hästi lähevad. Peli see trikoo on suuruses 18-24 kuud, aga see läheb suht nibimabin kehast. Aga noh, ta on pikem ka ja ma ei mõelda üldse selle peale. Vaata sellist vanuse järgi. Ja pappud on kroksid. Issil ka kroksid. Emmel ka kroksid. Emmel on jalgade peal villid, seega emmel peab sokke vahel kandma. Aga nüüd randa või noh, basseini äärde. Me oleme taas tagasi, mis ma ei tea, ma olen kaameras nii pruun välja, ma usun päris elus nii pruun ei ole. Aga siin on teile room tour. Uksest sisse tulles siis, siin on meie välisuks, siin on peegel, mu juuksed on täitsa okei. Igal juhul uksest sisse tulles vastas, paistab siis kohe vets, vannituba. Eraselt minge uuralgi mu eelmise aasta videoga, nagu see tuba on nagu mega luks. Aga siin, ma üritan laiaadne lensi peale panna, on siis meie tussinurk marmorist reaalselt. Sisse ehitatud see koht, kus saab hoida balsameid, šampoone. Ja see on aga nagu Egiptuse standarditest ikka kõvasti kõrgem on ju. Siin on meil siis jalarätikud. Paremal on vann, nagu vann. Ei ole kunagi on näinud sükstes, et on vann ja tuss. Siin on meie snäkikott. Kõik on siis marmarist, väga ilus. Nii, siin on meil peegel. Kraanikaus, prügikast seal all. Klaasid, hambaharjad. Siin on mingi terve hunnik asju. Ma pole kunagi nii palju saanud. Mingi body lotionid, šampoonid, tussikeelid. Isegi need luufad on siin antud. Dental kitte kaks. Cotton padid, nagu hallo, nagu kes annab cotton pade. Shower caps, siin on siigi mingi kamm, nagu nii palju asju, hand soap, ma pole kunagi siukest valikud, näin tavaliselt hea, kui šampoon ja balsam on. Ja pro tip siis, kes tuleb Egiptusesse, ärge kasutage kroonivett, mitte millegi jooks, kõik tehke, toimetused tehke pudeli veega, kõik hammaste pesemised, pudelite pesemised, kõik pesemised pudeli veega. Ja siin lõpuks siis on vets. Siuke natuke naljakas, sest suhtud siin siuke nagu klaasist uks, et see ei käi lukku, aga midagi vets. Ma ei tea, mida see telefon siin teeb. Siin on ka mingid asjad, mingi sanitary bag, hand soap
ühesõnaga siuke väga nagu uus, liikudes edasi siis välisuks. On meil siin siuke väike koridor. Meil on siin natuke segamini, aga ei ole hullu. Saime just uued rannaretikud. Meil on siin ka siuke mega suur peegel. Igal pool on peegleid väga palju, ma ei tea miks. Peegel, siin on meil safe, kapid, siin on külmkapp ja minibaar siis, kus meil on pandud üks vesi ja üks banaan. Iga päev toovad siis nad kaks suurt veepudelit. Siin on siuke tööpind ja kõik on kaetud peeglitega. Siin on meil täielik tohuvapohu, aga neid me siin ei kasuta, kohvi ja teevõimalused. Ja meil on kaks pistikupese kogu toa peale. But it's okay. Võtsime oma veekedukannu ka siigaks juuks. Termine aasta meil ei olnudki toas veekedukannu. Siin on meil igast babymonitorid, kaamerad, piimapulber, sahin. Kõik on siin ühes kohas koos. Siin on siis Bailey voodi. See on minu voodi. Seal on riidekapp ja jälle peeglitega. Bailey mahub see voodi, see suht nii pinnapin, aga veel mahub. Ja kui tavaliselt on meil üks suur voodi, siis see kord on meil kaks voodit. Aga ma ei saa öelda, et kaks väikest voodit, sest no vaadake, kui suured on. Need on pooleteist inimese voodit. Mega suured. Ja mõlemal on kaks siigelpatja, üks suur tekk. Siin on siis kahe peale üks öökapp, kus me hoian lutte öösel. Ja akupankajat laadida, sest nüüd seal on meil kaks hainsat pistikupesa. Edasi tuleb siis meile rõdu. Rõdu käib kas kinni või lähti vaade. Juba nägite hommikul, hetkel kuivavad seal meie rannaasjad. Saime uued rätikud just. Ja siin on siis igast maalid, tugitool, meie kohvrid lahtiselt, sest me ei ole kunagi väga armastanud lahti pakkida. Ja telekas. Me lihtsalt ei viitsi lahti pakkida, sest kapp on seal ja voodi on seal ees. Ja me ei pääse sinna ligi, aga voodid siia ma ka ei taha panna, sest siin ei ole nii mugav lihtsalt, nii et me hoiame kõik oma asju kohvrites. Võt siuke tuba siis. Peili, mis sa teed seal? Kas sa oled väsju? Väsju. Väsju oled või? Väsju. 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 Meil on tegelikult aeg minna lõunasööki sööma. Kell on kohe pool üks. Ei, pool kaks. Kell on kohe pool kaks. Ja Peilil tuleb varsti unaaeg peale, seega meil on väga kiirelt käia söömas. Ta küll näksis täna väga palju ses suhtes, aga vaatame, midagi äkki ikka tahab, sest järgmine söök on alles, õhtusöök, mis on pool seitse. Ses suhtes hästi nõme, et Peilil tuleb täpselt siuks olen magama, et lõunasöök on tõmeks nagu liiga vara ja õhtusöök liiga hilja. Et lõunasöök lõpetatakse kell kolm ära ja õhtusöök algab alles pool seitse. Ja vahepeal on need baarid lahti kella viieni, aga Peili üldjuhul ärkab siuke nelja poole viie paiku ja siis me ei jõua täpselt sinna baaridesse, sest kui nii ta ärkab ja siis mähku vahetada ja riidesse panna ja kohale kõndida ja siis ongi kell juba liiga palju. Eks me kuidagi üritame siin selle toiduga hakkama saada, aga natuke halvad ajad on hetkel. Jõudsime lõunsõgile, saime hetkel õue istuma. Tõin Peilile kiirelt taldrikud ja süüa, panin talle korki, brokkolit, porganteid, natuke pastat ja banaane. Aga samas jahta sõi täna lõunal nii-öelda siis vahepala väga palju, nii ma ei tea, kui palju teised taldrikud sööb, aga ega väga oluline ei olegi peas, et lihtsalt midagi kõhtu läheb, sest ma arvan, et tal on kõhtegelt päris täis. Saime sõimas käidud. Kell on nüüd pisut kaks läbi. Peili sai lõpuks veel õuna, sest ega ta väga midagi muud ei söönud. Seal restoranis on üks kohalik töötaja, siuke halli peaga mees, kelle nimi on, mis ta nimi oli Shady või? Tema nimi on Shady. Ja iga päev, kui me söömas käime lõunal juhtul, hommikul teda ei ole, siis ta alati küsib, kui ta meid näeb, where's my little girl? Where's my girl? Ja sõnaga, täega nunnutab Peilit. Toob tal alati mingid special sööke, panab tal mingid kandikuid kokku. Aga kõige toredam on see, et Peili armastab hullult õuna on ju. Aga siin ei ole nagu teravaid nuge, millegi lõigata. Siin on ainult nagu suured õunad, aga Peilil ei ole veel nagu piisavalt hambaid. Et lihtsalt õun kätte on ja ta söötud saaks,
Seega ma ei ole talle üldse saanud õuna anda, sest mul ei ole nuga millegi talle lõigata seda aina. Ja siis see Shady eile õhtul nagu tõi Peilile õuna. Siis ma ütlesin talle, et nagu jaa, et nagu talle täiega meeldivad õunad. Aga et nagu she can't eat it, I don't have a knife to cut. Ja siis ta oli mingi, oh no problem, I cut for you. Ja siis tuli 5 minutit siin tagasi, oli ilusti sekretäriteks lõigand. Isegi kooris õuna ära, nagu reaalselt. Ma veel kartsin, et äkki toob kas koortega, mul põhk täiesti otsas. Ja tõi jumal ilusti kooritud õuna. Peilis oli terve õuna ära. Ja nüüd täna käisime jälle uuesti. Küsis täna jälle, where's my little girl? Ja siis tõi meile õuna, nii et Peilis oli ilusti kõhu täis. See on jah võinoad ja ma esimesel päeval lõikesin selle võinoaga seda õuna ja sellest õunast ei jäänud väga palju järgi, nii et tore, et ta meil aitab. Ma idase meie toa, söögikoha ja ranna, kogu selle territooriumi vaheline kõndimine võtab ka nii läbi, sest reaalselt ühest otsast teise on võtihti isegi veitsul kilomeetri ja me käime neid otsusid päeva jooksul nii palju, et mul konkreetselt säärelihased valutavad, sest muidu Eestis me ei kõnni üldse nii palju. Ja nii et kahju, et ma magneesiumid kaasa ei võtnud, sest mul päriselt täna öösel ma tean, ma tunnen, et mul tulevad saartes lihtsalt krambid. Selline näeb meie territoorium õhtul välja. Mul praegu isegi flash töötab. Ma saan nagu siin on mega pime. Nagu võiks võits rohkem valgust olla. Tahtsin praegu rääkida, mis vahepeal toimus, aga siin on nii pime, et koha pärast ei ole mitte midagi näha. Meil on tähis taevas. Oh, isegi tähti on näha kaamerast. Vau, okei. Ma saan aga liigume hetkel õhtusöögile ja pärast siis räägin, mis me vahepeal tegime. Meil on siin igal pool veel jõulukaunistused üleval. Siin on igas kellukesed, tulukesed postide ümber. Taga on itkosaaniga. Merry Christmas silt paistab sealt. See on inglid. Nii et meil on siin täiega jõulud veel. Kosk on siin ka päris ilus. Okei, siin on siipa valgem. Peili magas vahepeal lõuna untsis. Me pikutasime koos temaga. Mina igal magasin. Ma ei tea, kas Jainu ka. Meil on siin on veits puudu jäänud kogu aeg. Seega ma ei teinud mitte midagi peale magamise. Ärkisime üles, kell oligi juba mingi, mis oli 5.15 või. Ja praegu liigumegi juba sööma. Kell on 6:30 läbi natuke. Et vahepeal ei toimunud sest suhtes mitte midagi huvitavat. Nüüd oleme me jälle siis sööma minemas. Pärast sööki ilmselt jalutame veits ringi. Ja 8:30 lähme minidiskole. Me oleme iga õhtu käinud minidiskol. Peili küll nagu kaasa ei oska tantsida, aga ta tantsib seal oma tantsusid, ütleme nii. Ma üritan seda ka veits filmida, see näeb päris nõinu välja. Siit saab siis randa. Ja siit sööma. Hakkab väikselt valgemaks minema. Mis lähme praegu trepist aina võitis juba vankrendega kaasa. Seal on ka siuke mingi jõulukoht, pink kuusepuu. Saab pilte teha. Aga läki siis sõnna poole. Jätkan seda vlogi nüüd paar päeva hiljem. Ma unustasin vahepeal totaalselt filmida, aga ei ole hullu. Täna öösel siis juhtus siuke tore lugu, et Peili oksendas terve. Ta alustas umbes kell 1 ja lõpetas hommikul. Vahelduva eduga siis magas minu kõrval voodis. Ja ta oksendas siis täis enda voodilinad, minu voodilina. Minu teki koti,
Vahepeal me panime sinne linade peale juba rätikuid, et me ei peaks oksa sees magama. Ja siis tõlesi uuesti, kõik need rätikud olid täis. Lõpuks me laenasime siis kõrval toast rätikuid. Ühesõnaga, kõik oli lõpuks oksane välja arvatud Jannu voodi. Ja ta oksendas välja ainult friikaid. Aga ta on siin vanem ka friikaid söönud ja mingid probleemi pole olnud. Ei tea, millest see oli. Pole aimu ka, aga nüüd tal on parem. Lihtsalt, et ta ei ole täna midagi söönud väga peale ühe õuna vist. Ja lõunal oli nõus veits piima jooma. Aga see on kõik. Noh, muidugi ta on vett joonud. Ta öösel ei olnud üldse nõus vett ka jooma. Aga hommikul õnneks kaanis päris suure hunniku sisse. Nii et praegu me suundumegi siis... Noh, me ei lähe ametlikult lõunasöögile, me lähme seda õhtus nii-öelda snäkki sööma, aga Peili läheb see lõunasöögi alla, sest et ta vajus juba kell 1 ärapäeval, seega me ei jõudnud ole isegi lõunasöögi anda ja nüüd ta ärkas alles kell 4:30, nii et ta magas 3,5 tundi, magas täiega ööd järgi, nii et meil ei ole talle mitte midagi nii-öelda tervislikuga pakkuda, seega peame talle paratamatult andma mingid kurkitomatid, pitsad friikaid praegu, sest et mitte midagi muud ei ole saada ja näljas me teda ka hoida ei saa. Nii et vaatame, mida ta üldse on nõus sööma, sest hommikul ta konkreetselt vist kartis nagu süüa. Noh, äkki hakkab uuesti oksele, on ju. Nii et täna on siuke rahulik päev. Seal meie päevakangelane on. Päike hakkab ka vaikselt loojuma. Nii ilus. Eile muideks ei toimunud minidiskot, sest olid... Kas selle kohta läksigi venelaste jõulud? Ma ei tea, eestlased ütlevad venelaste jõulud. Ühesõnaga, me ütleme siis, et olid venelaste jõulud, on ju. Ühesõnaga, toimusid siis jõulud, on ju. Ja siis nad otsustasid, et laste diskot ei toimu. Te võite arvata, kas Peili oli õnnelik selle üle või mitte, on ju. Sest Peili rajas, et nii kui jõues on pime, et ta pannakse vankrisse, siis Peili on kohe disku, disku, kus on disku? Et ta täiega tahtis disku ole minna, aga diskot ei olnud. Õnneks täna peaks jälle olema, nii et loodame, et täna on disko, nii et siuke lugu siis minidiskoga, Peili täiega fännab. Loodame, et täna teid tuleb, oota. Kuidas Peili ütleb? Disko. Disko. Kuidas Peili ütleb disko? Disko. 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 Kus on disko? Kus on? Kus on disko? Ja ma vist ei ole isegi maininud. Et me oleme Monte Carlo Charm Resort hotellis. Vot, unustasin täiesti. Siis me käisime suhe Niire ostmas ja viimane klipp, mis te nägite, oli sellest, kuidas ma olin täis oksendatud Peili poolt. Me käisime siin kõrval tänaval poodides, jõudsime juba paaris poes käia ja siis läksime toidupoodi, et osta halvaad. Ja Peili hakkas mul seal kõhukotis nagu nihelema ja häälitsema, ütleme siis nii, ütles, et ta tahab sülle ja ma siis võtsin ta välja. Võtsin endale sülle ja siis paar hetke hiljem ta oksendas. Ja ta ei oksendanud vähe. Ta oksendas nii, et ma olin tervenisti täis ja põrandale jagus veel oma jagusel. Põrandale oli mega suur lõik, mida on tagasid siis küflitega sealt välja loopima. Mul oli kõik särk hästi läbi vettinud tema oksast. Ta sõi seda salvesti põnni banaani pautsi enne. Ta sõi umbes mingi pool ära. Aga ma ei tea nalja, kui tal tuli kordades rohkem välja, kui ta seda sisse sõi. See oli mingi meeletu kogus oksed. Ma ei tea, kuidas üldse võimalik on. Igal juhul oli mu särk läbi vettinud. Kõik mu aluspesud, ma siit särgi seest sisse oksendada. Püksid, kõik oli koos. Ja ma ostsime sealt mingid kohalike märgasid beebisalfakaid ja ma nühkisin ennast nii puhtus, kui ma sain. Aga suht lootusetult, nagu seda ei annud puhtaks teha. Ja läksime tagasi sõue ja ta oksendas veel. Pani sinna õue maha pinkide juurde ka veel üks korraliku hunniku. Me ei tea, millest seda on ja ta ei joo vett ka väga palju, ta on nõus väga vähe vett jooma. Õnneks õhtuli lõunal veidi piima on ta nõus jooma enne unesid.
Ma loodan, et see läheb üle ja ma loodan, et täna möödub rahulikumalt. Aga ma näitan, mis suveniire me saime. See on siuke väga ifi nurk, aga kuna ma istun voodi peal, siis that's all you've got. Aga ma ei ostanud väga palju. Ma ostsin mõne üksiku meene. Ja kõige mõnnam neist minu arust on halva. Egiptuse halva üli ja see peaks olema pistaatsio oma äkki. Vähemalt loodan, sest et sellest keelest ma aru ei saa. Ja sellega võtsin neile ühe pistaatsio. Ah, mul läks meelest ära, mis see nimi oli. Halva. Ühe pistaatsio halva. Siis Jainu valis juksa väikse püramiidi, kus on sees siis kirjas Egypt. Ma ei tea, kas siit on näha. Õrnalt on. Ja siis see kuju on seal sees. Ja see on aga siuke. Ma loodan, et siit on näha. Tundub, et on. Ja siis kolmandaks ma võtsin siukse, võib öelda nagu lumekuuli. Ma tean, irooniline Egiptuse lumekuuli tainu. Aga siin sees on siis kaks kaamlit. Siin lendab siukseid helandavaid, ma ei teagi, mis asjad need täpselt on. Sõnaga, üksid litrikesed helandavad siin. Ja kaamlid kaks tükki on sees. Näe peal on muidugi I love Egypt, nagu ikka. Sõnaga, siuke. Siuksed kolm asja ma võtsin. Ja äkki siuke ilus mälestus neile, meie käigust. Aga ma nüüd panen riidesse. Ja käime peiliga õhtusöögil. Vaatame, kas ta üldse midagi sööb, aga kaasa võtame ta ikka, paneme ta istuma. Äkki ta sööb kas või paar kurki ära. Joob äkki vett, kas või lonksumahla, mida iganes. Mis iganes sisse läheb, on hea. Nii et panen riidesse ja loodame parimat jälle. Ma ei saa teile kahjuks päris õiget muusikat lasta, mis siin taustal on, nii et kujutage lihtsalt Egiptuse muusikat ette. Lähme vaatame, kus on kalad. Lähme vaatame. Kus on kalad? Kus on kala? Kus on kala? Kas äkki siis siin on vesi? Vaata, et ei kukku sisse. Kus on kala? Kus on kala? Mis siia? Tule. Tšiu on see nüüd. Käisime nüüd söömas ära. Tuttardame praegu ringi. Ja Peili sõi paar tükki õuna ja ta sõi mingi 3-4 kurgi tükki äkki. Seega vähemalt mingi vedelik on kehas sees. Nüüd me hetkel sisustame aega. Oleme siin kitsklaavi alal, lihtsalt jalutame, jookseme, mängime ja varsti on minidisko, siis me lähme sinna. Ma ei tea, kuidas ta selle alusse jaksab diskotel, ta pole täna mitte midagi söönud, aga ta muudkui küsib minidiskot. Nii et eks me siis lähme ja loodame, et ta jookse enda seal. Kas teile nissi ka oma pidu või? Kas Peili istub? Istud? Nunnu. Käes on järgmine päev. Loodan, et te midagi näete ka, sest päike paistab otsa peale. Aga teeme väikse Peili okse update'i. Ta siis eile öösel hakkas oksendama. Päris korralikult. Päeval oksendas ainult paar korda. Ja nüüd täna öösel oksendas ka siuke 3-4 korda, aga juba palju vähem kui eelmisel ööl. Ainult täna hommikul oli tal ka palavik tõusnud, tal oli 37.4 ja ta ärkas siis hommikul korraks ülesse. Oli ennast täis kakanud, me vahetasime siis mähku ära, jõi õnneks vett. Panime talle puhtad riided või õigemini puhtaid riideid panna jõudnudki. Võtsime mustad riided ära oksased ja siis ta jäi mul sinna paljalt. Jäi mu külge magama, ta oli nii väsinud ja siis magas kuni kella 12. Mul voodis. Vaad siuke lugu. Nüüd õnneks on isa päris palju joonud. Ta ei ole väga palju söönda, aga see ei olegi nii oluline kui joomine. Ta sõi hommikul mingi 4-5 kurki. Sõi paar friikat, paar viinerit. Ja nüüd lõunal sõi pool banaani äkki. Miks ta hommikul sai just friikaid ja siuksid asju? On see, et kui ta ärkas kell 12, siis hommikusöök lõpeb meil siin kell 10.
Niin et me emme hommikkosekist ilman. Aika tänään siis meidän viimeinen täispäiv. Hommel tulla häpipä lennuk. On aika väsynyt inimen hetkellä tuppa. Vähän paljon kaalusimme varentti peilikä haiglassa minna. Aika kunaa te ikkäkin hakkas isää jooma lopuks. Siis hetkellä paljon vaja. Nyt me lihtsalt yrittämme muittiskeleta, et millä võiks tal tulla lõunauni. Sest kui ta muidu jääb meil siin siuke ühe, kahe ajal magama, vahest pool kolm. Sest täna talle särkas kell 12. Me loodame sellele, et ta on lihtsalt ekstra väsinud. Ja jääb ikkagi mingi kahest magama äkki. Muidu on kööga. Muidu on suur kööga. Aga me liigume nüüd tuppa. Vaatame, kuidas peili on seal toas hetkel. Tunneb, kuidas käitub ja nii edasi. Me üritaks täna Jannuga ka lõpuks snorgeldama saada. Me enne pole lihtsalt jõudnud. Peiliga oleme majandanud. Nüüd tahaks lõpuks käia. Kalakased riffi üle vaadata. Et loodetavasti, kui peili magama jääb, loodame, et jääb, siis on meie võimalus minna snorgeldama. Peili jäi just praegu magama kell 3:30. Seega väga okei ajal jäi magama. Me lähme nüüd snorgeldama, vahetame riided. Õues on veel soe, vesi on soe. Lihtsalt, et UV-indeks on läinud nüüd madalaks. UV on mingi üks äkki või. Seega päike enam külge ei hakka, aga soojas saame seest ikka olla. Muide, ma olen tarv ajaga olnud päevitamiseks Shein-ujukaid, sest et Shein-ujukatel on nagu peenemad vaelad, ehk siis vähem rante, aga kuna nad on mulle nii nipin-nabin parajad, siis ma ei usalda neid piisavalt, et nendega snorgeldama minna. Me ei taha ühtegi rõnnetusteks ole. Seega ma võtsin hetkel välja oma HM-ujukad, mis on natuke turvalisemad, ütleme nii. Et ma pean muretsema, et ma ei tuli, mis riidud pooles nurgeldamise pealt ära kaota. Peili on nüüd lõpuks valvamisel nii-öelda ja me saame minna nurgeldama. Tellisime endale golfikaru või noh, mina tellisin meile golfikaru, et me jõuaksime, sest see tulebki, et me jõuaksime Ruutem randa. Ma ei jaksa kinni hoida. Oh my god, ta vihkab meid, ma ei arvasta. Tuleks mul lenti. Me näide sellest, kuidas kohalikud armastavad neid kiusata. Ma ei tea, mis sellel vennal iga oli, et tal oli vaja meid nii palju kiusata, aga ma ei saa siin rohkem filmida, sest kopiraitib muusika tagataustal. Jällegi päike võistab täpselt peale, seega ma ei tea mida ja kas mind siin ekraanil üldse näha on. Kalakesi täid nunnud, nagu ikka. Riff oli siuke veits hall, aga ma ei läinud ka väga kaugele, sest et mu maski ei istunud mul väga hästi ees, mul tuli vette ja ka läbi. Ja siis ma proovisin siit mingit kohalikku maski, mis üle pea käivad ja see nagu veits hoidis. Aga sellega ma ei saanud nagu hingata normaalselt. Ma ei saanud kuidagi nagu sügavalt sisse ja välja hingata. Seega ma lihtsalt ei jaksanud ujuda, mul ei olnud nagu õhku piisavalt, aga ma käisin kiirelt ära ja siis Jainu käis seal teise ringi ja ma nii kaua suplasin lihtsalt soojas vest. Vesi oli 26 graadile. Isegi väljas ei ole nii soe. Nüüd kuivame. Peili magas lõuna und, aga magas olla tunni aja, sest ta hakkas oksale. Seega ma ei tea, mis teema on, aga ta oksandab enamasti ainult siis, kui ta magab. Oleks siis see, et ta oksandab nagu värk veel olles, aga ei. That's the update. Ma tahtsin teile randa, aga näidata, sest keegi Instagramis palust, ma näitiksin meie randa.
meil ei ole siuke klassikaline rants, kui tavaliselt on rants siuke, et sul on liiv ja siis nagu sujuvalt tuleb meri ja nii on niimoodi, et on nagu madal ja siis läheb sügavaks. Ja kõrval on siis need platood, kus saab nagu vette minna, et kui tahta nagu nii-öelda riffi minna vaatama või lihtsalt ujuma. Igal hotellil ei ole riffi. Meil on niimoodi, et meil on siin nagu siit ei ole hästi näha, aga seal taimede taga on nagu siuke kuristik nii-öelda, siuke kivisein, et meil on siin nagu kohe sügav ja kohe on riff. Et peili ei saa siin nagu üldse sassutas vees käia, et noh, jalgu pidi, et siin ei ole nagu siukest madalat ala, et siin ongi nagu, et lähed kohe sinna ja otse vette ja siin ei ole nagu mingit muud vette minemise võimalus ses suhtes. Et siuke natuke teistsugune rand, et riffi jaoks nagu hea, aga väikestele lastele just vastu pidi, et ei saa üldse jalgu pidi nagu vees sulistada kahjuks. Aga meil ei olnudki väga vahet, peili on basseiniga ka väga rahul. Ja meile just meeldib, et meil riff siin samas on. Me alati käime kuskil välja sõidul, et käia riffe vaatamas. Aga siin on hotellil endal olemas, nii et ei pea lisaraha nagu ka kulutama. Vot. See mees lihtsalt lehvitab mulle. See on veider. Ta tuleb siia. Okei, okay, tšau. Me käisime nüüd vahepeal näksimas jälle. Ma juuksed nõmad fabulous välja. Sest mul on juured täiesti pärjad. Mul oleks nagu muna peas võitud. No, vahet pole. Peili nüüd just ärkas, siis ta ärkas vahepeal üles, nagu te aru saite, magas alla tunni. Ja siis natuke vist oksendas või vähemalt üritas oksendada ja siis jäi tagasi magama. Ja magas nüüd poole kuueni, seega ta on täna siis hulliselt telepäeva maha magand. Olen taas tagasi. Käisin kiirelt pesemas, sest et ma olin ülekeha soolane. Merevesi on asjad nii soolane, et seal oli siis võimalik uppuda, see lihtsalt hulpid seal. Ta ei saa kuidagi muud moodi, see sool on lihtsalt nagu hoiab nii kõvasti üleval siin, seega ma lasin kiirelt keha puhtaks, sest et kõik kohad olid soola täis ja natuke vastikuks kiskus. Aga peili on mega sossu. Peili on täiega sossu. Ta vaatab Peppat praegu. Ma ei tea, kes Peppa taga taustal teeb midagi halba. Ma ei tea. Igal juhul pikutab seal, vaatab Peppat. Ei ole vähemalt mitte midagi söönud. Ega ka väga joonud, nii et me hakkame nüüd proovima, kas ta on nõus natuke vett jooma. Sööki isegi ei ürita talle praegu anda. Sööma me lähme mingi siuke poole tunni pärast. Minu juuksud on suht mehva, nagu siit on kõik näha, kuidas see on kõik soolane ja siuke kõva. Siin on ka muidugi kõik õline, sest mu juuksud on mustad. Alt on kõik puhvis, sest mingid tooteid ju sees ei ole hetkel. Nüüd põhimõtteliselt on see, kuidas mu loomulikud juuksed välja näevad. Väljas on külm, väljas on pime, peili on haige. Me oleme Jannuga õhtusääki sööma. Võtsin peilile kaks. Siis on, ma ei tea, kas te üldse midagi näete, siin on täiesti nii pime üks hetk. Loodan, et siin on vähemalt natuke paremini näha, aga me oleme õhtus sööma. Ma võtsin peilile kaks karpi kaasa selles väikses kotikeses. Et ma toon teile midagi kaasa, kuigi ta vist niikuinii midagi ei söö. Võtame mingi banaani, laseme äkki talle õhune lõigata, võibolla paar ampsu pastat, kartulit. Ta niikuinii ei söö midagi äkki kurki. Vaadake, kui naljakad krussid mul siin on. Vaata, Jainu. Vaata seda. Vedru. Mul on teisel pool ka vist. Mul on teisel pool ka. Oh my god. Viimane õhtu siin. Sain peilile süüa musta prügikotti. Sain meil lusti õuna pirni kurki. Võtsin ka natuke pastat, kartuleid ja kartuliputru. Kõige hea, kui ta, ma ei tea, võtab õunast ühe ampsu ja kurgist ühe ampsu. Aga vaatame, mis ta sööb. No nii, käes on meie viimane päev. Täna õhtul läheb lennuk. Hetkel on hommikusegile, kell on 9:30. Ja lähme uurime samal ajal ka välja, mis kell meie bussid täna hotellist läheb. Lähme üritame endale late check-outi sebida, sest vastasel juhul peaksime me kell 12 oma toast juba väljas olema. Aga peilil on vaja lõuna und magada. Seega lähme uurime seda kõike ja loodame, et kõik sujub ilusti, sest et meie lennuk läheb alles kell 8 õhtul tegelt. Nii et kõik nagu peaks nagu välja mängima. Nii kahju on siit ära ka minna, sest nii soe on. Täna lubab vist ekstra sooja päeva, kui ma ei eksi, 27 graadi vist. Aga samas jah, meid lohutab see, et siin läheb nagu kohe kui ma ära lähme, läheb siin külmaks.
luvapanni 19-20 graadi. Siiga me tulime täpselt sooja kuuma ajaks. Et see natuke lohutab. Lisaks lohutab ka see, et kui me lõpuks Eestisse jõuame, on Eesti -30 ka läbi saanud. Et seda ka kogema ei pea.